Nah, kawanku, dun sana sebenarnya hari ko kami mulai bertambua lah salam be aida kah de corona. Mudah-mudahan wala corona ko lagi kok kita mulai bertambua balik dari grup kesenian Kota Malintang Kota Metro. Sudah, tapi ya.
Nah itulah angko-angko dan sanak serenyo pagi hari ko nanti marapulai nanalun tibo dalam acara pernikahan putri dari Bapak Dipai. Selama ko istirahat dek corona dan mudah-mudahan kini ko mulai kembali bertambu. Itu saja, mudah-mudahan kita terhibur.